Dal·a 3-ni mongsonggipa kobarni bakko poraichengna. Digital arrest-ni case-rang a·songo salantini gisepo baridaprorengani gimin kenchakani kattarangko a·songni Prime Minister Narendra Modi agananga. Ri Bhoi a·jachina Union Minister of Textile Giriraj Singh salgnina wenbaaniko dakaha. West Bengal-o gital cargo gate-ko aro terminal building-ko Union Home Minister Amit Shah oprake on·angaha. Shillong Airport-ko baridapata ong·ode, a·gilsakni dingtang dingtang biaprangoni Shillong songjinmachina wenbagiparang bang·genok ine Tourism Minister Paul Lyngdoh agananga. Da·o kobarrangko talbate poraiatna. Digital arrest-ni gita da·ororo bang·a a·songni manderangan cha·bokaniko, togianiko chagontokenga. Iana anga namen jajrengenga ine a·songni Prime Minister Narendra Modi da·al salni bako an·tangni Mann Ki Baat program-o manderang baksa agan gopogrikmiting somoio aganangaha. Iana singsandianiko dakgipa agency-rang a·dok sorkari baksa apsan nangrimeming kamko ka·enga. Manderangko tol·e cha·boke re·anggiparang, manderangko tol·e cha·boke roenggiparang rim·na man·a ong·ode uamang apsan nangrime kamko ka·na gita nanggen. Da·alni Mann Ki Baat program-o indakgipa case-o ga·akgipa mandeni agan gopogrikaniko a·songni manderang knana gita man·aha. Da·ororo bang·a manderangan police-ni gita ba CBI ba dingtang dingtang officer-rangni bimungrangko ra·e manderangna tol·e phone-rangko ka·ronga. Manderangko kenatna aro uamangoni jokna kakketgipa manderangoniko lakni lak tangkarangko bi·ronga. Mamingkoba uipagijagipa manderangde indakgipa call-rangko man·ahon kenemingna tangkarangko watatronga. Iakon digital arrest ine minga. Iana da·o adita agency-rangan a·dok sorkari baksa nangrimeming singsandianiko dakenga ine a·songni Prime Minister Narendra Modi agananga. Aspirational District Program-ni bidingo nipiltaeniko dakna, Ri Bhoi a·jao ma·mong sorkarini gita man·gimin scheme-rangko maidake jakkalengachim aro baditana matchotangengahachim uarangko nipiltaina aro be·en bimangni bidingo poraiskianio aro ge·a gamanio baditana Ri Bhoi a·jao dingtanganiko aro namdapaniko nikna man·engachim. Iarang gimikko nipiltaina Union Minister of Textile Giriraj Singh Ri Bhoi a·jachina salgnina wenbaaniko dakaha. Union Minister October jani 25 tarikoni October jani 26 tarikona Ri Bhoi a·jachina wenaniko dakaha. Skanggipa salo Aspirational District Program-ko nipiltaina tom·bimonganiko ong·atgipao Union Minister of Textile Giriraj Singh bakko ra·angaha. Iano adita member-rang dingtang dingtang bakrangni bidingo agandapanirangko aro talataniko dakangaha. Umden Deono Eri Silk song donggipachiba Union Minister Giriraj Singh wenange niangaha. Assam a·dokni Upper Assam jolo Military Intelligence aro Assam Police-ni manderang Skulbar salo operation-ko ka·angaha. Operation-ni somoio ULFA dolni member-rangko rim·na gita man·aha. Operation-ni somoio overground worker aro linkman-rangko rim·angaha. Ia manderangara ULFA dolna dakchakanirangko on·angaha aro biap damsaoni biap damsaona agan gopogrikaniko ra·ruragiparang ong·tokachim ine koboro parakata. 50 Drums Wangala Festival-ni changbrigipa tom·bimonganiko mijal salni bako silbegipa aro an·saogipa Balchol A·bri songo matchotataha ine nikna man·aha. Iako salgnina ong·atangaha. Ianona Meghalaya a·dokni Speaker Thomas A Sangmako mongsonggipa sokgipa ong·china gita okamatangaha. Iano bang·a manderangan bakko ra·angaha. A·chik jatni rakbewalrangko, cha·a ringanirangko, kal·susaanirangko aro chrokanirangko nikangaha. Ministry of Road Transport and Highways-ni ning·ao Centrally Sponsored Scheme, CSS-ko tariangaha. Ia scheme-ni gita Meghalaya a·dokni a·ja ge·antion Driving Training Centre-ko ru·utgija sal somoirangni gisepo tarina a·bachenggnok ine koboro parakata. Ia Driving Training Centre-rangko a·dok sorkari, private developer-rang baksa nangrimemingma kulina gita aro chalaina man·gen ine scheme-o gatangaha. Da·ororo, salantini gisepon, ia biapo accident ong·aha, ba ia biapo accident ong·emingna manderangni siani koborrangko man·ronga. Iarangara gari salgiparangni simsakgijani a·sel ong·a. Una ia driving training center-rangko a·doko bikotna nangchongmotengaha. Ia center-ko a·dokni a·ja ge·antion bikotna gita NGO-rang, cooperative society-rang, gari tarigiparang aro dilgiparang gimikan an·tangtangni nangnikanirangko mesokangaha. India a·song aro Bangladesh a·songni sima arini West Bengal-o Petrapolni Land Port-o gitalgipa gate Maitri Dwar-ko da·alsalni bako Union Home Minister Amit Shah oprakangaha. Ian South Asia-ni dal·batgipa land port ong·enga. A·song damsaoni a·song damsaona mal bosturangko ra·rurana aro manderangni re·rurana ia gate-ko rikangaha. Shillong Airport-ko dal·batata ong·ode, Shillong songjinmara a·gilsakni dingtang dingtang biaponi re·bagipa tourist-rang baksa gapjolaignok ine Tourism Minister Paul Lyngdoh agananga. Shillong aro Meghalaya a·dokni silana aro dingtangana a·gilsakni bang·a manderangan an·chingchi re·bana siktoka. Da·o sorkari tourist-rangko salbatroroatna adita biaprangko taridapenga. Ramarangko taridapenga. Da·o Tourism Department a·dokni chadamberang baksaba apsan kamko ka·enga. Indakanichi manderangko salna man·batrorogen ine Tourism Minister Paul Lyngdoh agananga. Da·ororo chadamberangni changa sapaniko nambatroroatna aro football-na ka·sae kal·enggipa chadamberangni changaniko dingtanggipa aro nambatgipa gadangona sokatna Eastern West Khasi Hills a·jao skanggipa artificial futsal ground-ko oprakangaha. Ia futsal playground-ko Mawthad Raishan Community and Rural Development Block-ni ning·o donggipa song, Kynshi Raishan songo rikangaha. Ia futsal ground-ko Memang Futsal ine biming donaha. Oprakani somoio songni headman Shining Star Wajriba bakko ra·angaha. Raising and Accelerating MSME Performance Program-ni gita da·alsalni bako skanggipa batch-ni training-ko matchotatangaha. Iano Executive Course on Electrical Appliances-ni course-ko manderang training-ni bon·kamao man·aha ine nikna man·aha. Skanggipa batch-o sak 25 trainee-rang bakko ra·angaha. Do·re·baenggipa sal 15-ni gisepo uamangni changa sapaniko baridapatna aro jeko uamang training-ni sal somoio poraiahachim uko namdapatna Jowaini Bosco Pnar Multipurpose Vocational Training Center-o advance training-ko man·dapgen ine manderangna uiatangaha. Rongtalani gamchataniko aro songsalo an·tangtangni dakna nanggnigipa kamrangko manderangna agan skie on·a mijal salni bako Pahamsyiem songo cleaning drive-ko ong·atangaha. Nok jamko aro nokni wilwilao donggipa biaprangko name rongtale dona ong·osa manderang an·senge dongna gita man·a. Songko rongtalatna skang Nongpoh constituency-ni MLA Mayralborn Syiem manderang baksa agan gipok rikaniko dakangaha. Da·atamna na·simangna koborrangko poraiensa bon·aha. Knatimsrima sakantinan mitalan baksa walnam.